Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Pastu doakan anda sentiasa sehat, ya, sentiasa ceria dan sentiasa bersemangat, ya. Baik, dalam kesempatan kali ini, pastu nak kongsikan sedikit berkaitan dengan prinsip-prinsip komunikasi Islam, ya. Sebagai seorang yang beriman, seorang yang bertakwa, ya, kita kena sentiasa pastikan, ya, apabila kita berkomunikasi sama ada dalam konteks yang resmi, formal ataupun konteks yang tidak formal, kita sentiasa ingat, ya, bahawa setiap patah perkataan kita, setiap ayat kita, setiap ungkapan kita, nasihat kita, perbincangan kita, ya, yang kita sampaikan, yang kita sebut itu semua akan dicatat oleh para malaikat. Oleh sebab itulah kita harus memahami prinsip Islam supaya apa yang kita sampaikan, apa yang kita tulis, ya, apa yang kita beritahu ke orang itu semuanya sentiasa mendatangkan pahala, ya, kepada kita. Itu dia, ya, dan tidak menimbulkan kerosakan kepada masyarakat, kepada orang lain, ya. Tidak menimbulkan permusuhan, ya, ketidakharmonian dan sebagainya. Oleh sebab itulah dalam Islam kita ada beberapa prinsip-prinsip komunikasi yang boleh kita jadikan panduan, ya, untuk kita berkomunikasi secara baik, ya, secara berkesan, ya, dan secara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita lihat di dalam Al-Quran, ya, ada beberapa kalimah, ya, yang menjelaskan tentang konsep ataupun prinsip-prinsip komunikasi Islam ini, ya. Baik, secara umumnya dalam surah Al-Baqarah, ya, ayat 83, Allah Subhanahu Wa Taala ada berfirman, wa qulu linnasi husna, ya, wa qulu linnasi husna, ya, dan katakanlah kepada sesama manusia, ya, perkataan-perkataan yang baik. Ya, ini merupakan konsep yang umum, ya. Bila kita bercakap, kita berbincang, kita utamakan perkataan-perkataan yang baik, ya. Husna itu maksudnya baik. Bagaimanapun kita cuba lihat di dalam Al-Quran ada ungkapan, ya, ataupun kalimah, ya, yang dimulakan dengan kaulan, ya. Umpamanya kita jumpa nanti, kita akan jumpa dalam ayat-ayat Quran kaulan sadidan, ya. Kita akan jumpa kaulan ma'rufan, ya, kaulan balighan, ya, kaulan maisuran, ya, kaulan layyinan dan juga kaulan kariman, ya. Jadi ada 6 kaulan ni yang boleh kita jadikan panduan sebagai prinsip komunikasi Islam, ya. Untuk siri yang kali ini, Pak Su akan cuba fokus kepada kaulan sadidan, ya, kaulan sadidan. Baik, ada dua tempat dalam Al-Quran, ya, Allah Ta'ala menyatakan kaulan sadidan ini yang ada kaitan dengan komunikasi, ya. Yang pertama kita jumpa dalam surah An-Nisa ayat yang ke-9, ya. Surah An-Nisa ayat ke-9, ya, Allah Ta'ala berfirman, وَلِيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ, ya, zuriyatan di'afan, ya, khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Di hujung ayat tu ada sebut wal yaqulu qawlan sadidan, ya. Dan hendaklah takut kepada Allah orang-orang yang sekiranya mereka meninggalkan keturunan ataupun anak-anak yang lemah di belakang mereka, yang mereka khawatir terhadap kesejahteraan mereka, maka hendaklah mereka bertakwa kepada Allah. Falyattaqullaha, ya, hendaklah mereka bertakwa kepada Allah, ya. Kemudian wal yaqulu qawlan sadidan, ya, dan hendaklah mereka berbicara atau mereka berkata, ya, dengan perkataan yang benar, ya, atau tutur kata yang benar. Qawlan sadidan maksudnya perkataan yang benar atau tutur kata yang benar, ya. Jadi ayat ini berkait dengan orang yang nak sedang nak meninggal dunia lah, ya, yang meninggal dunia, ya. Jadi sana ada situasi di mana kalau kita sebagai orang yang berada di sisi orang ini, kita naklah mengatakan perkataan yang benar, ya. Misalnya kita mengajar kalimat la ilaha illallah, itu qaulan sadidan, ya. Ataupun kita memperingatkan mereka tentang wasiat, ya, supaya berwasiat dengan cara yang benar, ya. Kemudian kalau ada kita sebagai wali umpamanya, ya, nanti orang ini meninggalkan anak-anak, ya, yang masih kecil, ya, kita sebagai wali, sebagai penjaga, hendaklah juga kita mengutamakan kaulan sadidan, maknanya kita bercakap secara benar, ya, kepada anak-anak, ya, jangan menakut-nakutkan mereka dan sebagainya, kerana orang yang meninggalkan akan meninggalkan harta, warisan dan sebagainya. So dalam suasana dan kondisi yang seperti itu, kaulan sadidan adalah satu keutamaan, ya. Ini dalam konteks ayat inilah. Dan kita jumpa dalam ayat yang seterusnya dalam surah Al-Ahzab ayat 70, ya.
Allah Taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya, wa qulu qawlan sadidan, ya. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Ini ayat ini merupakan konteks yang lebih umum. Maknanya dalam semua situasi, ya, kita sebagai orang-orang yang beriman, Allah Taala memerintahkan kita untuk bertakwa kepada Allah, ya. Dan waqulu qaulan sadidan, ya. Dan katakanlah perkataan yang benar, dan berkomunikasilah dengan perkataan yang benar, ya, dalam semua perkara. Ya. So, dalam tafsir Al-Qurtubi menjelaskan bahawa ayat ini merupakan perintah, ya, kepada orang-orang yang beriman untuk bertakwa kepada Allah dan berkata dengan perkataan yang benar, ya. Ayat ini merupakan ayat yang umum yang menjadi paduan kepada kita untuk kita bercakap benar, ya, menggunakan perkataan yang benar dalam semua situasi, ya. Di mana pun dengan siapa pun, ya, kita tidak ada bercakap benar, ya. Cantiknya ayat ini kalau kita sambung dengan ayat yang ke 71, ya, Allah Ta'ala menjanjikan kepada orang yang bertakwa dan orang yang bercakap benar ni, ya, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Nescaya, ya, dia yang Allah, ya, akan memperbaiki, ya, bagi kamu amalan-amalan kamu dan mengampunkan bagi kamu dosa-dosa kamu. Inilah fadilat kelebihan orang yang bertakwa dan bercakap benar tadi, ya. Kemudian wa may yuti'illah wa rasulahu, ya, dan, ya, ingatlah, ya, barang siapa yang mentaati Allah dan rasulnya, ya, faqad faza fawzan azima. Maka sesungguhnya ia telah mendapat kemenangan yang besar. Ya. Jadi cantik ayat ini, ya, untuk kita jadikan panduan sebagai satu prinsip dalam komunikasi, iaitu qaulan sadidan, ya. Baik, secara bahasa, sadidan tu maknanya benar ataupun tepat, ya. Qaulan tu perkataan, ya. Dari sudut istilah, boleh dikatakan bahawa qaulan sadidan tu bermaksud perkataan atau ungkapan, ya, yang benar, yang tepat, yang baik, yang adil, yang jujur, yang berasaskan fakta dan dalil, tidak berbohong dan tidak berdusta, ya. Kalau orang tu bercakap benar, lawannya berbohonglah. Ya. Jadi kalau kita berbohong, kita dapat dosa. Kalau kita berdusta pun, kita berdusta, kita dapat dosa lah. Tapi kalau kita bercakap benar, ya, bercakap dengan tepat, bercakap dengan baik, bercakap dengan adil, bercakap dengan jujur, ya, maka kita dapat pahala lah. Ya. Dan seperti mana yang Pak Zul sebutkan tadi, qaulan sadidan ni dapat kita temui dalam Al-Quran di dua tempat, iaitu surah Al-Ahzab ayat 70 dan juga An-Nisa ayat 9, ya. Baik, bagaimana kita nak gunakan qaulan sadidan ni dalam konteks komunikasi, ya? Baik, qaulan sadidan ni merupakan satu prinsip komunikasi Islam yang pertama yang Pak Sun nak sebut di sini, dan dia mendukung prinsip kebenaran dalam komunikasi, ya. Maknanya kalau kita nak bercakap, cakap perkara yang benar saja. Kita nak nasihat orang dengan benar, ya, dan tepat, ya. Kita nak menulis, kita nak menasihat orang, kita nak membimbing orang, ya. Bahkan kita nak bersembang pun, ya, kita harus mengutamakan, ya, kita nak post sesuatu maklumat, ya, dalam media sosial dan sebagainya, ya, kita harus mengutamakan kebenaran. Kebenaran merupakan prinsip yang sangat atas, yang penting, sangat-sangat penting, ya. Kerana kalau kita tidak menyatakan perkara yang benar, maknanya kita akan menyatakan perkara yang sebaliknya lah. Yang berbohong, yang kita manipulasikan dan sebagainya, dan ini akan memberi kemudaratan kepada orang lain, ya. Akan menimbulkan permusuhan dan sebagainya, ya. Baik, macam mana dari segi kaedah, ya. Dari segi kaedah macam mana kita nak mengimplementasikan qaulan sadidan ni, ya. Baik, yang pertama kita harus pastikan terlebih dahulu apa-apa yang kita nak cakapkan, ya, apa-apa yang kita nak sampaikan itu, mesej kita mestilah benar dan tepat, ya. Benar dan tepat. Ada ketikanya perkara itu benar tapi kita tak tepat, tak menepati masa, ya, ataupun tidak menepati keadaan, ya. Jadi kalau kita nak cakap dengan orang dewasa, cakap dengan kanak-kanak, dengan remaja, dengan orang tua, ya, dengan orang yang dalam keadaan stres dan sebagainya, ya, dengan cendekiawan, ya. So kita harus mengambil kira soal ketepatan di situ, ya. Faktanya memang benar tapi soal ketepatan harus disesuaikan, ya. Kemudian yang kedua, ya, kita haruslah sentiasa mengutamakan fakta, ya. Fakta-fakta, ya, bukti-bukti, ya, dan sumber-sumber yang betul, ya. Jadi kalau kita dapat maklumat yang tak berapa jelas sumbernya, jangan kita sampaikan ke orang, jangan kita post, ya, dalam media sosial, ya. Kita harus elakkan, ya. Yang ketiga, ya, kita hendaklah sesuaikan mengikut konteks dan situasi, ya.
Walaupun apa yang rezeki yang kita nak campaikan tu memang benar, memang betul, tapi kita kena lihat konteksnya, kita lihat situasinya ya. Kalau orang yang misalnya lah kawan kita baru disahkan mendapat penyakit yang kritikal ya. Ya, kita ada maklumat yang betul ya tentang penyakit itu ya, tapi mungkin keadaan itu tak sesuai kita nak bagi tahu pada waktu itu ya. Mungkin kita kena ambil masa sikit ya. Dia dah boleh terima yang dia dapat sakit ini ya, dan dia tak ada denial lagi ya. Barulah kita boleh nyatakan ya. Mana ketika itu barulah benar dan tepat. Tapi kalau dia baru dapat kita terus cakap aja, mungkin ini mengejutkan dia dan sebagainya ya. Jadi kita kena lihat konteks dan situasi ya. Dan yang keempat, kaulan sadidan ni memerlukan kita menyampaikan dengan cara yang berhikmah ya, berhikmah yang bijaksana ya, dan juga yang secara yang efektif, yang berkesan. Nah, ini kita kena sesuaikanlah ya untuk keadaan. Kalau kita bicara soal akademik, dia ada disiplinnya macam mana kita nak sampaikan ya. Kalau kita bicara soal dalam mesyuarat macam mana ya, dalam dialog macam mana ya, dalam perdebatan macam mana ya, dalam perbincangan macam mana ya, dalam nasihat menasihati, dalam keluarga dengan rakan-rakan, dengan rumah tangga macam mana. Itu kita kena sesuaikan ya. Baik, dalam satu hadis ya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari ya, Rasulullah SAW pernah bersabda, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," ya, barang siapa dan barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat ya, falyaku khairan, ya, falyaku khairan, maka hendaklah dia ya, berkata yang baik-baik. Khairan itu maknanya yang baik-baik. Au liyasmut, atau hendaklah dia diam. Ini satu prinsip komunikasi yang baik, yang sangat penting bagi kita ya. Kalau dah tak ada apa yang kita nak cakap benda yang baik-baik, yang tak ada baik-baik, kita diam je lah. Kalau nak cakap benda yang baik saja ya. Kata-kata yang baik-baik saja. Yang baik-baik contohnya apa? Kaulan sadidan tadi ya. Yang contoh kaulan sadidan tadi ya. Baik, saudara dan saudari sekalian ya, begitu jelas sekali ya Islam memberikan panduan kepada kita ya, Al-Quran berpanduan kepada kita dalam konteks kita berkomunikasi ya. Sebab itulah kita dapati daripada para rasul, para nabi, para sahabat, para tabi'in, para ulama-ulama ya dari zaman berzaman sehingga kepada hari ini, mereka dapat menyampaikan Islam kepada kita ya dalam wajah yang cantik ya, sehingga kita dapat menerima menerima nikmat Islam dan iman itu ya. Kerana mereka mengutamakan prinsip kaulan sadidan yang benar dan tepat ya. Sebab tu kalau kita tengok banyak sekarang ni ajaran-ajaran sesat yang melirukan sebagainya, kerana mereka telah lari daripada prinsip kaulan sadidan ya. Bagi kita sebagai orang awam ya, kita nak bersembang, kita nak bercakap, kita nak berbicara, kita nak nasihat orang, nak bimbing orang ya, kita kena utamakan prinsip kaulan sadidan, perkataan yang benar dan tepat ya. Kalau kita tengok dalam keluarga ya, kalau suami isteri sudah tidak bercakap benar, salah seorangnya tak benar, maka akan mengakibatkan ketidakpercayaan dan mungkin membawa kepada keretakan rumah tangga ya. Kalau dalam persahabatan salah seorang berbohong atau berdusta, maka akan terputus tali persahabatan. Kalau dengan jiran ya, kita berbohong atau berdusta, maksudnya kita tidak kaulan sadidan, maka berlaku ketidakharmonian dalam kejiranan dalam masyarakat. Begitulah Islam menekankan pentingnya kaulan sadidan ya, dalam komunikasi, sama ada dalam konteks yang formal atau konteks yang tidak formal, untuk memastikan kita sentiasa dalam keredaan Allah dan kita dapat hidup dengan cara yang aman dan harmoni ya. Baiklah, sehingga kita bertemu lagi dalam kesempatan yang datang. Salam motivasi.